kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor kapatisi TV. Hatu pindon am kathong man long kita ki nong shed hagi hotel and hagi restaurant hi bapau. Hamokam hilaban pun long e kathong ko chongki. Ke admission club play bani ai ki course ki baper kadon ka degree course ka diploma ba ka advanced diploma course. Laingot kinong India kila Kyllon yam hakapuan pa US kaya Thma ka Jhad kit Umphniang haki duriau ki bahap au put usam jong ka Oman. Ya kani la pentip do Menteri Sarkar Padang ubabat ya katanan shipping usar bananda sunawal. Usunawal loong baka Jhad ka bahasa Thma ka de platem seta below. Barhapo kan dengan Jhad kidan arbu perangut kinong tray. Na kini arbu sangut ki kinong India. Arngut kinong Pakistan, uwi nong Ukraine bat uwi pat uday nong Russia. Kilaingut kinong India ki belakang yam kiri bakontop yo desk cadet Aditya Sharma u engine filter u Shivana Chaurasia but u chief engineer Patnala Suraj ke India kala perem ya kani ka Jingshah kapaka Jhad kit Umphniang kelas Hiar Thma hak sipai navy jongka US hakapur baka muat benjam sesiliang jongka hormones ka US kelong baka ni ka Jhad kala penken ki kendon baka US kala bo kata pen kit Umphniang na Iran bakala kamru bahaswa bakan Hiar Thma kisipai jong Amerika kelab ajing maham hanikani ka Jhad setebelo kam sngap berkaya bet syahmat ke India la khot hajar yo besar ka US ubudan ha New Delhi kum kada ka jing persya ya ka di Jingshah हाँ इधर से जाना पड़ेगा आजा पीछे से पूरा तबाह कर दिया ग्रेड जला है ना पूरा वो दरवाजे जैसा क्या तो होल जैसा थी दरवाजा है या होल हो गया है दरवाजे दरवाजा नहीं पूरा चल गया होल होगा अगर तो ऊपर से किया एक तरफ पैर रख के खड़े हो जाओ दूसरी तरफ खींचो तो बताएगा थोड़ी इसमें आना नहीं मांगता है Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko Umphniang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka Umphniang kan tau bon jat ki jingpang. Henry, pim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ka Umphniang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka khya par kamaryang ru kan kta sho. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Kyllon is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe.
through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.